وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sining tomatoa malebbiki, jamaah subuh yang insyaallah pada engkae riamasei ri Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, tasukkuru si paimeng ri gau engkana idi ata napilena Puang Allahu Ta'ala ri lalenna iye subuh, sehingga pada engkaki hadere paimeng ri laleng bola malebbina Puang Allahu Ta'ala. Egana mennang umma selleng, tapi nasaba de dipilih ko Puang Allahu Ta'ala, maka tidak hadir dalam kesempatan ini untuk melaksanakan salat subuh berjamaah. Maka idi iya engkae napilih Puang Allahu Ta'ala, ilolongenni siagae egana rupanna appalang iya engkae nawarekki Puang Allahu Ta'ala, di antaranya melalui haddese'na Nabitta, "Rak'ataini indal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Duanrakang sempajang sunna subuh masero lebbii lino nennia lise'na. Baru salat sunnahnya sudah sedemikian banyak pahalanya, apalagi narekko sumpajang sunnah memang. Sehingga makkedasi paimeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla subha jama'atan," nanigi-nigi tau massempajang subuh ri gau engkana mabbere jama, "faka'annama salata kullahu," pada ritu laona narekko engkawi nassempajang bujuru siwenni kalebu. Luar biasa, hadirin sekalian. Kemudian selanjutnya, makkedasi Nabitta, "Man shalla subha," nanigi-nigi massempajang subuh, "fahuwa fi zimmatillah," engkani ritu ri laleng jaminanna, di dalam tanggunganna Puang Allahu Ta'ala. Narekko Puang Allahu Ta'ala natanggungiki, maka dirasakan itu anyameng-nyamengengnge. Bisa jadi tanggunganna Puang Allahu Ta'ala nawarekki kesehatan, adisi-disingeng sekeluarga. Bisa jadi tanggunganna Puang Allahu Ta'ala nalomo-lomongengngi assappareng dalle'ta. Bisa jadi tanggunganna Puang Allahu Ta'ala memudahkan segala urusan kita. Maega rupanna karena kita ditanggung oleh Allah, barakka'na sempajang subuh iya engkae ripapole. Hadirin wal hadirat jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah. Irampei ri lalenna seddi riwayat, engka sewwa wettu Pangulutta Khadijah pura massempajang subuh tappa siladde terri. Maka engkana Nabitta takkappo pole ri masigi'e, naruntu'i benena terri, natanai makkeda, "Aga passabareng na engkaki terri?" Aga pappebalinna Khadijah wettuero, "Addampengekka, e surona Allah Ta'ala, nappanna iye kesempatan subue engkaki pole massempajang subuh, na de'pa gaga sadia ri yase'na mejangnge." Ini terjadi tentu di luar bulan Ramadan. Jadi makkedai Pangulutta Khadijah, "E surona Allah Ta'ala, mello addampengka maraja, oleh karena terlambat i inung-inungetta, ataukah bahasa kita terlambat i kopitta." Ya. Kanja'pa seddi bene mello addampeng lao ri lakkainna, oleh karena narasai nasedding terlambat pelayananna. Bettuanna sudah berpuluh-puluh tahun sibawa Nabitta, biasana engka memenni sadia iyaro kopie yase'na mejangnge, na engkai Nabitta tama pole massempajang subuh. Nanappai siseng terlambat, alena topa millau addampeng ko lakkainna. Jadi wajar narekko matu pangulutta Khadijah, alena makkunrai sebagai pangulunna makkunraie ri lalenna suruga, oleh karena kanja'na ampena terutama lao ri lakkainna. Maka niwarekki pertanyaan lao ri idi ibu-ibu e. Kira-kira pura matokki garo teri oleh karena terlambat i kopinna bapak e? Ya. Pura matokki garo taddunu we matatta oleh karena terlambat i kopinna bapak e? Ya, ko de'ga menjawab berarti pura. Ya. Engka makkeda, engka de pura matokki naseng mannoko. Ya. Napodangngi lakkainna makkeda, magi natennia iko na sendiri langsung mabbu. Engka motu sadia, engka dispenser, engka kopi sase, iko na langsung mabbu. Pangulutta Khadijah de nakkoro, de nanokoi lakkainna, alena sendiri millau addampeng. Samanna napagguruki makkeda, iyaro pangulutta Khadijah luar biasa ampe-ampena lao ri lakkainna. Inilah yang menjadi salah satu cara sarekkuammengngi maeloki rilomo-lomongang dalle'ta. Ya, sambungan tadi malam, iyanaritu senantiasa berbagi. Ya, berbagi bukan hanya kepada orang lain, tapi ripaddiolo betul keluarga. Ko makanjai pelayananta lao ri lakketta, itu salah satu laleng nalomo-lomongengngi dalletta Puang Allahu Ta'ala. Sehingga mappesattoi Nabitta lao ri benena Aisyah, istri terakhir, ri makkeda, "O Aisyah, narekko mannasuko kaju, taro maega waena. Narekko mannasuko naseng kaju, taro maega waena." Aga tujuanna? Sarekkuammengngi engka mato wedding marengngi bali bolae. Palebbi-lebbi naseng, pamega-mega waena, supaya engka wedding marettoi bali bola. Pabbajato tu tasedding, narekko mabbereki kaju na wae maneng, tentu tu engka to lise'na. Nah, maka dari itu, ya, ingat juga, jangan hanya untuk keluarga kita, tinggal rattoi bali bola. Kemudian, ya, tentu tu biasaki duppai tau pole. Ya. Engka tau pole menre ri bolata, sebenarnya yatu, ya, utusanna Puang Allahu Ta'ala untuk naujiki, ya, sejauh mana kita berbagi. Maeloki nauji Puang Allahu Ta'ala, yulle matoga mabbere ri tujunna, ya, lao tau pole. Engka matogaro tapassadiangengngi aleta untuk menjamu tau pole. Ternyata iyaro utusanna Puang Allahu Ta'ala melalui tau pole juga jalan untuk senantiasa agar kita dimudahkan rezeki. Ya. Nalomoangki dalle. Jadi makkeda pangulutta Imam Al-Ghazali, nigi-nigi tau pura mattuana tau pole, namoni iyaro tau pole natuanai, tau pole tennia selleng, de napada akidana, beda agama. Makkedai pangulutta Imam Al-Ghazali, narekko napatuju moi tau pole naro yang beda agama tersebut, ibenrekengngi ko bolana 70 barakka. 70 barakka napapolengekki, padahal de napada keyakinan. Oncoppa siaro paimeng narekko pada-padatta selleng, keluargata, siaji selletta rituana sibawa madeceng, maka bisa dipastikan yase'na 70 barakka napapolengekki ri bolata. Iyanatu, ya, irampengekki makkeda ajakki na engka masekke. Tausahakangngi tatuanai to pole. Ya. Makkeda Nabitta, "La taj'alu buyutakum kubura." Aja mupancaji bolamu pada laona suasanana kuburu. Ya, maga iyaro kuburu'e? Narekko loki massiara kuburu nomor 2 jang, 3 jangki monro, aja taharappi makkeda engka tu matu wai wellang messu. Dena. Jaji narekko engka bola irowi mattokole, sijanni tudang na degaga wai wellang messu, tanre makkeda masekke punna bola kuburu tu isiara. Ya. Pada laona ko massiara kuburuki. Sijanni tudang, carita matteru nambakaki. Ya, tuli mattajeng, nomo kacaloppa de tudang messu. Ya. Taliwa sekke. Yang kelima, wai, nulle kapang massanggarakaki pa engka serre, ternyata mappalari wai pale. Nah, masekke ladde punna bola tu makkedai Nabitta, oh, suasana kuburan tu monro massiara, ko makke tu engka punna bola makko tu. Tatuana sesuai kemampuatta. Nah, batena ro tomatoatta, matuana to pole napagguruki. Ya, bolana tomatoatta, bahkan sampai sekarang narekko mabbangung bola, bola aju, taddua tu addenenna. Iya. Seddi addeneng saliweng, seddi addeneng laleng. Aga tujuanna ero? Engka koro agguru maelo ibaca idi ana munri. Addeneng pole yolo biasana yolo bola to pole. Addeneng laleng iyatu biasana secara khusus untuk punna bola. Biasa tomatoatta narekko engka to polena na degaga maka natuanangengngi, nalai kasi bare'na. Ya, nalai bare'na bola laleng, lao nabalu iyaro melalui addeneng lalenna ro, lao ri pabbalu-balue, nasapi ga, nabalu ga, demi untuk menjamu to polena. Ya, masiri nasedding narekko engka to pole, na de mena gaga natuana-tuanangang iyaro to polena. We kanja pabatena mattuana to pole. Jaji tapanrewi, tausahakan tatuana madecengi, nasaba itu adalah salah satu jalan napilengekki Puang Allahu Ta'ala, meloki nalomo-lomongai dalletta. Irampe ri lalenna kitta Riyadus Shalihin. Bagi tuan rumah punna bola, aja tamitau. Narekko engka anreta, na engka to poleta, iyaro anreta pakkita matatta makkeda hanya cukup dimakan untuk dua orang, maka silahkan berbagi dengan tamu. Insya Allah, napagennekekki Puang Allahu Ta'ala, wedding tu nanre tellu. Narekko iyaro anre sadiai ri lalenna bolata, hanya perkiraan kita bisa dimakan tiga orang, tapanre to poleta. Insya Allah napagenne Puang Allahu Ta'ala, wedding nanre eppa tau dan seterusnya. Iyatu to pole biasana, ko to pole mangerti mo, insya Allah, tacceddi tu nanre. Makana ada aturan mengatakan, ko napanreki punna bolai idi to pole, kul ma yalika, anre iya engka yolota. Ya, anre engka yolota. Ya, narumba yolota tajeppu. Ya, pakketu to pole ba manre eskavator lima. Ya, luppa. Ya, lette ko baki laingnge, ya, ini cocok manre. Ya, ko pappagurunna agamata, dena marigaga letteki mala ko onrong laingnge, ko baki laingnge, yang penting dena tarakka poncitta. Ya, aja tarakka uduina. Ko tarakka berarti au mega tu lona. Ya, kul ma yalika, iyanaro bawa yolota tanre. Insya Allah, iyatu to pole laleng-laleng nabberang Puang Allahu Ta'ala untuk memudahkan rezeki tuan rumah. Maka makkedani Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir," nigi-nigi tau mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala nennia esso ri munrinna, fal yukrim daifahu, taro laloi napakalebbi tau polena. Taro laloi napakalebbi tau polena. Nasaba iyatu tau pole ya engka tu ya hakna punna-punnangi ri punna pole. Ya. Nasaba kanja'na tuanana tau polena, iyanae naabadikang Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorangnge. Ri tujunna kissana pangulutta Nabi Ibrahim. Iyaro pangulutta Nabi Ibrahim seddi, ya, nabi sekaligus punna bola, yang diabadikan kisahnya di dalam Al-Quran oleh karena batena ro mattoana topole. Ya, dalam sejarah disebutkan Nabi Ibrahim de'tu nanre narekko de'gaga topole newa sibawa. De' nanre narekko de'gaga topole newa sibawa. Narekko wettu anre na de'gaga newa sibawa, lo sappa mallaleng. Ya, lo sappa mallaleng. Ya, majana sedding narekko de'gaga to newa sibawa panre. Iyako tosi idi biasana engkani ha topole tudang sibawaki tudang, agi podangngi. Ya, tudang-tudang ki cinampa, melo ka ya manre. Sikki. Masa dipodang topoleta makkoro? Nalalenna mo tolli sibawa, masa ipattajeng? Tudang-tudang ki cinampa, melo ka ya tama manre. Tolli sibawa supaya nalomo-lomongakki dalletta. Itu tu nasiagi, iyami tu nanre topole tomi lalo ku tigorona. Ya, tolli. Jadi pangulutta Nabi Ibrahim de' nanre narekko de'gaga topole newa sibawa manre. Biasana mallaleng lo yolo 1 kilo, de'ga naruntu mallaleng silo munri 1 kilo sappa, lo kanang 1 kilo, lo kiri 1 kilo mallaleng. Iyapa nanre narekko engka to newa sibawa. Makkedani Puang Allahu Ta'ala, "Hal ataka hadisu daifi Ibrahim al-mukramin." Oh Muhammad, lettu'niga karebanna lao riko ri passalenna tamunna Nabi Ibrahim? Irapi ri lalenna Quran. Lettu'niga naseng karebanna lao riko Muhammad ri passalenna tamunna Nabi Ibrahim? Persoalan tamu nabahas Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Quran. Magi iyaro Nabi Ibrahim pura ripolei seddi topole tengnga benni. Tette 2. Ko idi tette 2 napole topoleta, mulle de' naribukakengngi pintu. Ya, itu nissengngi jangi iya topole. Engka tengnga benni napole wettu mamua natinrona tau engka mattopole ale. Tapi Nabi Ibrahim de' napappada-pada, engka esso, engka tangngasso, engka tangnga benni, nalayani sibawa madeceng topolena. Nabukkakeng pintu padahal tengnga benni iyaro topolena. Iz dakhalu alaihi faqalu salama. Wettunna tama iyaro nabukkakeng pintu, nasuro tama, alena bere sellengi topolena, "Assalamualaikum," tama. Engka tama topolena nasuro tudang madeceng, napodangngi makkeda, "Tudakki jolo, melo'ka iya lao ri munri." Aga tujuanna lao ri munri? Nabi Ibrahim napodangngi benena makkeda, "Engka topole, aja namoto, onrono katu, patterui tinromu, iya manasa siladde." Tabbale sibawa idi, engka topoleta, beneta siladde. Mannasu, lo sijama patokko wae pella. Nabi Ibrahim makkeda, "Leuno ketundi, iya mannasu siladde." De' naganggu benena. Matteru lao ri munrinna bolana, nala seddi sapinna, nageresengngi topolena, tengnga benni maggere sapi. Maga kasedding, engka mo kira-kira pada-padanna ko makkoro? De'gaga, ya kada wajib de'gaga. Purai nagere alena, bukka ulina, nainappa napanggang topolena. Selesai, nasuro topolena manre, anreki. De' namelo manre topole. Nappi masela ri Nabi Ibrahim, maneng keceng manre. Ternyata malaikatna Puang Allahu Ta'ala. Aga napau, qalu la takhaf, aja mutau. Aja mutau naseng. Melo ma ya disuro ma ko Puang Allahu Ta'ala muji ko makkeda tongeng ke iyaro mabessa Nabi Ibrahim. Ternyata mabessa tongeng. De' nanre topolena. Makkokko naseng, fabasysyarnahu bi ghulamin halim. Nasuro ka Puang Allahu Ta'ala palettukakko, pacaddio-rioko, makkeda makkokko napakkedalleki ko Puang Allahu Ta'ala mattambui benemu. Padahal benena Nabi Ibrahim wettuero yasengnge Sitti Sarah, lebbini 80 taung umuru'na. Medde to pole tama Nabi Ibrahim, napoda benena makkeda, ternyata malaikatna Puang Allahu Ta'ala nawarekki kareba, mattampuki gare makkokko. Iyaro benena de nisseng alena, naleppa-leppa bidinna napakko. Nakkullena. Pusona, aruani pulona taung umurukku na ulle momo pale mattappu. Nah, jadi narekki rese Puang Allahu Ta'ala melalui, narekko engka ibu-ibu 40 taung, 50 taung na melo momi mattampu, ya agere sapi kita ngebenni. Insya Allah tette ini tattampu. Nasaba de mettona nawedding. Ini adalah mujizat yang Allah berikan kepada Nabi Ibrahim. Mammagi-magi iyaro to pole nautusse Puang Allahu Ta'ala lao ri keluargata, tasukkuruki sibawa madeceng. Ternyata iyanatu allalengenna salah satu nawedding nalomo-lomongekki dalletta Puang Allahu Ta'ala. Melalui bulan Ramadan ini, insya Allah bisa jadi ada engka to pole takkappo lao ri bolata, ya, tapakanjaki pelayananta. Maka nanti setelah bulan Ramadan, bulan Syawal, sisiara-siarai itu tauwe, maka dari itu tasempatkan aleta untuk senantiasa menjamu tamu yang insya Allah mega ladde tu barakka napenrekekki ri bolata. Mudah-mudahan Puang Allahu Ta'ala nawarekki pakkulleng, na insya Allah simata nalomongengngi dalletta, engka dalle ripoleang, dalle hallala mabbarakka, yatunaro insya Allah dipake untuk pegau'i sininna passurona Puang Allahu Ta'ala, barakkuammengngi waramparang iya engka yappunnangi, waramparang madeceng, hallala mabbarakka, yatunaro matu engka tulukki ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Melo adampengka narekko engka ada salah, narekko ada tuju pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi.